Khapangni takhuk tei bukhuk song, lamsogo norok jotono tini no o kwtal video o. Tini ni o video ang tamno tei kok sanani thangwi tong, norok thumbnail o nugwi kaham kheno sai man khna. Belai kheno Tripura o trending topic wngwi tongo. Somoni no viral wngwi tongma nukjakha. Sal kisa swkang khoroksa foreigner tei khoroksa Tipra bosongni no bukhukjwk bai Facebook twi khe kwrwngwi halok bolaimani ulo paithago chwla phai sok paikha malainani bagwi Rajakhor Agulio. O mangpili rok kha khaio jotono nukbai khna. Baksa sao o chwla America ni, baksa sao California ni hwnwi. Hai phano o chwla soi soi bo jagani, bini mung tamo, hai khe bo o bwrwi bo jagani, bini nok boro, bo Agulio tamo khlai, pode pori amorok khoroksano phano samani nukya, tei sama bo nukya kho hwnkhe phaidi saiman lainai. Aboni swkang kaisa koimung, tabuk phano ani o kothoma bijap channel no subscribe khaiya kho hwnkhe please subscribe khaina tapuk di, tei norokni uansukma rok comment khai sana tapuk di. Hwnkhe phaidi nini main topic ni phasingo thanglainai. Chini borok rok aswk khe kulna kwrwngo, aswk khe bengaina rwnglaio. Tripura ni khumno chawi tong phaikha America ni pun, omo hai rok khe troll khailaikha. Baksa hinkhe ba bui khe foreigner chwla kwtal mankha, borok khai ba bui chwla kwtal manmano twi comment hamya khlaiwi kok banglaikha, walalaikha. Saboni cha, saboni chaya omono twi ang sana thanglak. Ang sana naima hinkhe borokno jephuru nugwi video swnam phuru borok kwnwino unnecessary photo video share khaiya karwi je nuknairok borokno personal speech kisa ririkha hinkhe belai khe chakhamung. Aswk hachalni Tripura o phaikha, obviously gurinai, berainai jagarok nainaino nukha hinkhe unnecessary video simi swnam ya karwi borokno kaham khe kok swngkha hwnkhe belai kheno chanai. Borok puila phuru bahai khe communication wnglaikha, bahai khe kok salai tini o omswk jora sokphaikha, omorokno borokno swngkha hwnkhe belai kheno chanai. Haiya khe ba o bwrwi phano social media phai kisa clear khai rikhai wngkhamung hwnwi ang kha khlaio. Sana thangkha hwnkha di hinkhe baksa baksa uansuk laina. Chwng Tripura ha muruk tongnairok se bwrwi manya, bo khe America ni phai se bwrwi twi berai tongphaikha rok hwnwi. Phiya ba negative kokno side khai positive bo uansuk thai tongo o jaga o. Tabukni jora belai kheno sana thangkhe kirimasingcha kok tatal fraud khailaimani jora. O jora se aswk hakchalni Facebook o simi friend wngwi kok sai malaina phainai, amo bo o jagani kok ya. Omo chikonsa kok ya, khapangni takhuk tei bukhuk song. Uansugwi naikha de hinkhe, tamo hin sanai, Shahrukh Khan ni dialogue muitu manwi rikha. दिल तो हर किसी के पास होता है, लेकिन सब दिलवाले नहीं होते mahai. Omono kokborok bai hinkhe tamo hwnwi sanai, bwkha to jotoni thanino tongo, phiya ba kha gwnang, maya gwnang, joto borok wng manya. Omo hai kheno o America ni foreigner bo a bwrwi ni hero wngwi bono phunugwi riphaikha America ni Tripura o phaiwi. Uansuk tai tongo chwng o jaga o. Joto borok Facebook o simi kok sama bai, kun dino phano omo hai khe malaina thangra glak. Omono bo uansuk tai tongo chwng. Ani opinion hinkhe, khoroksa foreigner phaimani tamoni aswk bawal wngkha ba? As a tourist, bono lamsok di, troll khaya karwi, international o chini dophani mungno kharap ta khai di, ba hamya ta khai di. O chwla bo jagani hinkhe baksa bo sao America ni, baksa bo sao California ni, kwbangma video ono nukha California ni rok hwnwi no. Hai phano ang kwbangma Instagram reel rogo bo nukha million million like rok wngjak, a jaga rok bo California no hwnwi rio. Aboni karwi bongni personal bongni ID rok kwrwi, anthani bo kemno bo rimani nukya kho, Facebook ID rok, Instagram ID rok, kuno bongni proof se kwrwi. Tabuk bo saimaya kho, o bwrwini mung bo saimaya kho, chwlani mung bo tamo saimaya kho. Bongni mung tamo abo kebo tabuk phano saimanya kho, bongni official ID hindi, bongni Facebook, Instagram, Twitter, omo hai rok keboni thani phano kemno rima bo nukya kho, ang bo manya kho. Paithago jotono no hambai video puilani theke paithak jora nai tongmani bagwi. Video no twi norokni opinion tamo, nokni bwkhao tamo chong, omo rokno share khainani tapuk di. Norok bongni bagwi tamo uansuk comment khai sanani tapuk di. Tabuk phano ani channel no subscribe khaya kho hwnkha hwnkhe please subscribe khainani bo tapuk di. Aswk jotono no hambai.